Nok kwrwi, nokha se nukhung, ogo mai kwrwi, kanari kwrwi hinmani kokthairok Tiprasarokni soi soi birmani kokthai se. Hayung gwnangwi coronavirus bemar manjagwi borok thwilaio thanglaio, machaya ma nwngya wngwi tongma jorao Bharat ha kotoro bo montri bokhorokni bwkhaktwi kwrwi nukhungni borokrokno chubanani bagwi juda juda yapri naharjakha tei juda juda haste rogo sebrijagwi tongo. Omo haino Bubagrakhor Agulino karwi bo juda juda auli amchai rogo samung humung kwrwi rang kwrwi rokno haphang rokni bwkhaktwi chamung rok bakjagwi tongo sal brum brumno. Phiyaba kaisa kok khursathai kwlaio, Tiprasa amchai rogo ma chaya ma nwngya, rang kwrwi samung kwrwi nokni ma ongkhorya wngwi baksa baksa nukhungni borokrok hati basa eba aboni sai phano kwbang sal romwi bohogo khopsa mai kwrwi wngwi nok bisingono chopjagwi ma tonglai sio. Omo hai birmani jorao haste haphango tongnai naikolnairokba mokol nuklailiya da? Kisa phano khao khairokma kwrok kwrwi kha de? Omo haino patimung patikha Atharomura Bilaikung kamio. Saimankha amchaio khungsini simi khungsiba nukhungrok hati basa romwi ma chaya ma nwngya nokni ma ongkhorya wngwi kiri korok khe tonglaio. Omo hai birmani jorao borokno khopsa khopnwi de mai charwi mano hinwi srangchati Kokborok koktwma thumnairok chubamani. Borokno aswk ri manya phano mairung dal, soyabin rok borokni nukhungo salsa salnwi chadrop bagwi rikha. Yagulo amchaini lukurok tamo sakha nai naidi. Ani kok puilano Srangchati channel belaino hambai rimani bagwi. Chwng tini oro kaisa kok khe hai se. Chini oro bazar bo hakchal, gari guru manthokya. O je corona virus him bondo wngmani gari guru kwrwini bagwi chwng thang laisu khaimani bagwi chwng o bol tan chanai borok bazar bo thang maya, phal bo maya, hwnkhe ba kisa misa je tongmani sora ali nai chakhe paikha. Hwnkhe tabuk khe miya sarik ni simi mairung maikha kwrwi wngwi baksa ma chaya ma nwngya khai haino thubaijakha, hai obostha rok wng tongo tabuk. Hwnkhe je oro tabuk kisa misa dal rok, moso rok, sobeng rok chwngno baknani hinwi phaikha, bak tongo tabuk. Tobe mairum bo rinai hinwi khwla khwnao, kisa misa phai tongo hinwi sama khwnao. Sabo rino tamo sailai maya tobo tini mairum mano hinwi lasa khai khwla khaio chwng. Takhukni bumung khe? Ani bumung khai Badrai Debbarma. Mo kamini bumung khe? Kamini bumung khai Belekang Para. Mo kami bai National Highway Road yakhe ba malkhung lahar kotor bwswk hachal? Chini aro gari kom se kom chwng bazar thana hwnkhe emni se 30 hoite 35 kilometer wngano thang sogwi na hwnkhe. Aswk kwchal lama. Bukhi yakung bai himwi laisu, yakhe ba malkhung bai laisu? Chini mo kunu phuru bazar bar wngkhe waisa wuisu gari phaio, hai khe kunu phuru khe yakung rok bai himwi bazar hati rok ma chao, lama hamya ni bagwi tao thang laisu khai miya kaham khai. Noni o kami o dasu jordi khorok bwswk, yakhe ba sal bwswk mai machaya rok wng tongkha? Chini aro tabuk je bortoman ang je nukmani 10 hoite 15 poribar moto tabuk abo hai mai machaya cherai khwnai. Ahaino machaya ma nwngya bibranto nangwi thwi ma tongbaio tak phonto. Hambai. Ogo virus phaio hwnwi mai machaya, agi khe mai macha chwra, agi khe chwng aro tani kam khai chao, ta khe ma chaliya. Virus manjago ta nokhor khe chwng nokhorliya. Mai machaya ta gota sato kaisa kaitokha. Mai machaya. Phaio. Sa phai? Srangchati phaio. Chini nogo tabuk. Soibeng bai dal twi phaikha. Tei lama mairum twi tongo tabuk. Belai belai ang jati obo Srangchati no hamjago. Belekang Para. Nini bumung khai? Biren Debbarma. Khub, ek sapta rok choli tongbaikha. mai ma chaya. Chwng bazaro thangwi nongkhorwi mairum paibo maliya, thangwibo maliya, himwi maliya, nokni ta ongkhordi hinjak hwnkhe chwng nongkhorliya, chini bohogo mai kwrwi tabuk chwng ek sapta choli tongkha. Nini bumung khe? Ani bumung Urna Debbarma. Mo kamini bumung tamo? Belekang kami. Chwng hinkhe tamo hwnai, o je corona virus hinwi khwnao, aboni bagwi chwng nogo bazaro thanglai maliya, tamjani wngwi chwng onek din wngkha. Chwng hwnkhe obo swrang sati phaiwi chwngno tabuk phai naiphaikha, phai naiphaima pore hwnkhe no chwng onek chini bagwi swrang sati phaiwi chwngno naikolkha, tabuk dal mairum rok bagwi tongphaikha, hwnkhe dal sobiang rok manwi tongo tabuk chini swrang sati phaiwi, hwnkhe chwng tabuk mairum rok mana hinwi khwnao. Hwnkhe tei aboni bising tamo tamo mano kho abo saimanya, chwng tei mana hinwi khwnao. Dal bai sobiang hwnkhe tak mangrakha. Haini bagwi swrang sati rokno chwng belai belai hambai ma rwkha. Takhukni bumung khai? Bipin Debbarma. Omo kamini bumung? Belekang para. Nini nok domo? Ani nok no. Rang jatino ang hambai ma rio. Chwng corona virus no kiriwi chwng nokni bo nokhor manliya, kamai kasa bo tang manliya, aboni bagwi ang mai machaya chini twi wnglaikha chini oro. Sal bwswk rok mai machaya wngkha takhuk nwng? Ang wngkha 4 din wngkha. Nini bwsarok khorok bwswk? Bwsa tongo tabuk pas jona. Nini logi song to tong? Logi song tongo. Logi song bai khe chwng sat jona kao. Sao, ani tini ang belai no hambai ma rio, chini swrang jatini phaiwi dal bai, soyabin bai, atwi khe bak phainani hinwi bak phai iko tak baklai tongo. Ang puila ang hambai ma rio. Belai khe phaimani bagwi ang chajakha. Takhukni bumung khai? Ani bumung khai Prodip Debbarma. Mo kamini bumung? Belekang para. Hambai takhuk. Rang jatino ang hambai ma rio. Chwng corona virus no kiriwi chwng nokni bo nokhor manliya, kamai kasa bo tang manliya, aboni bagwi ang mai machaya chini twi wnglaikha chini oro. Sal bwswk rok mai machaya wngkha takhuk nwng? Ang wngkha 4 din wngkha. Nini bwsarok khorok bwswk? Bwsa tongo tabuk pas jona. Nini logi song to tong? Logi song tongo. Logi song bai khe chwng sat jona kao. Sao, ani tini ang belai no hambai ma rio, chini swrang jatini phaiwi dal bai, soyabin bai, atwi khe bak phainani hinwi bak phai iko tak baklai tongo. Ang puila ang hambai ma rio. Belai khe phaimani bagwi ang chajakha. Takhukni bumung khai? Ani bumung khai Prodip Debbarma. Mo kamini bumung? Belekang para. Hambai takhuk. Omo hai birmani jorao hasteo lai thangnai salrogo Tiprasarokni bagwi hamkraini kok sanai, samung khlainai hinwi sanairok tabuk khe khutruk bisingo si hablaijak. Ma chaya ma nwngya wngwi tongmani rok kisa phano uansukliya de hasteni MLA, montri, neta hinjaknairok tabuk kok salai tongkha hasteni sinai nuknairok. Sir, iko chini aro to lama bo hakchal, bazar budur thangya sir. Bazar thangkhe bo, bazar thangkhe bo police rok bai bujago tokjago, kebo nokhor maya sir, hwnkhe gari bo maya, chini aro to lama bo hakchal thangbo maya. Hwnkhe chini ration subo chakhwng gati hwnkhe kunu thangnai sombab kwrwi sir. Hwnkhe je sapta hisab chwng mairum paimani je corona virus je bondo khaimani swkang chwng mairum paimani, a mairum rok pai thangna sir, hwnkhe tabuk chini aro chwng mai nahar tana bo kunu rang puisa bo kwrwi, wa tan phana bo kunu wa paini kwrwi, chakhwng gatlang thangmano bo. Acha, emne norokni je normally curfew wngnani swkang norokni emne income bahai khe, norok bahai khe income khai? Abo khe sir chwng warok tanwi ko twi twi chakhwng garo phalmani abo bondo wng thangma khe phalsi maya khe chwng machai no tabuk bondo wng tongo rakha ta sir. Kunu kam kwrwi tabuk kam kas manthokya kunu. Aboni bagwi puisa bo maya. Puisa bo maya. Income bo kwrwi. Income bo kwrwi sir. Hwnkhe chwng kunu khe banchina nangma khe kwrwi chwng wa bolchi tan phalmani hwnkhe ba. Acha. Hwnkhe norokni ration shop khe chakhwng garo se na? Chakhwng garo sir. Emne ration shop khe khula de tong? Ration shop khula kwrwi sir chwng. Bo bai bo thangmani khula maya. Abo chwng busu bor thang khe se, o joma khe se khula. Acha, norok thumui thangkha khe tarpor bo khuluknai? He, he, tarpore. Acha. Dila khuluk. Acha. Hwnkhe chwng thaya phuru bobo khulukya. Soitan se ma hwn. Acha. Norok emni tabuk free ration rok omo khobor mankha na bwle? Obo to mane mankha sir. Sorkar to siddhanto nakha, ha? Obo to mankha sir, khobor ma phano maya kho ta chwng. Maya kho na tabuk. Khobor to chwng khe to khna o, tobo tabuk jorti chwng maya kho. Thik ase.